Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Asidente kareta baku fila, ema ida mate, ida kanek todan no na'in-neen seluk hetan kanek kmaan, inklui pároku Parókia Ermera. Xefe Departamentu Emerjénsia interinu José Félix Correia Freitas hateten, pasiente asidente na'in ida hala'o hela tratamentu médiku iha sala emerjénsia Hospital Nasionál, tanba kanek grave iha ulun. Padre nia situasaun agora di'ak hela. Hodi kalan nia mai ho suspeitu, deskonfia nia iha trauma. Trauma ne'e pankada iha nia be hirus-matan. Ne'ebé hodi kalan observa ne'e. Depois baixa ba iha VIP. Uitoan tan ne'e halo hela be, prepara halo hela USG. Karik hanoin di'ak bele fila. Ne'e sira depende ba doutór sira laran. Parte emerjénsia nian halo ona sira-nia parte. Observa, halo raio-X, buat hotu halo ona. Ne'ebé hodi kalan baixa ona VIP. Mas nia kondisaun la grave, ne'e. Sira seluk pasiente ida mak grave, restu fila hotu, ida mak grave, mas komu fatin seidauk iha. Agora sei iha ne'e hela, emerjénsia ne'e hela. Nia mak todan uitoan tanba nia iha trauma iha kakutak, iha ulun. Ne'ebé deskonfia ita iha be, deskonfia edema serebrál ou emorrajia serebrál. Daudaun ne'e mate-isin lori ona ba munisípiu Ermera hodi hala'o serimónia funerál. Laura da Cruz, Jaime dos Santos, GMN.